2 Corinthians chapter 2 verse 14 to 17. Ahai phano kaitor hambai rjakthang tamni hanba जों ख्रिस्ट bai thansa ungui khawoi tonjak haike kaitor bai sal brum brum kaplaisa Kristoni misilo tuijago kaitor bahai motom haike Kristoni kok chini yaktei ha gwnangui piri tongo जों ungkha Krist kaitor no satrai motom sokmani a satrai hai abo mwthangjaknai rokni thani bo nango komoroi thangnai rokni thani bo nango komonai rokni thani khe abo bwthatnai bahai monam hai phia mwthangjaknai rokni thani khe abo mwthangjaknai bahai motam hai abo tei samurokno sabo khlaina chuk borok kwbangma kaitoni kokno hatini manui klai haike phalo जों abo haya tamo khe kaito chungno rohorma bai जों bini bwskango kha sutrang khe Kristoni mungoi kok sao amen.